Seekor anak burung tersesat dan berusaha pulang ke sarangnya. Anak burung jatuh dari sarangnya saat badai datang. Dia mencoba terbang kembali, namun sayapnya belum kuat akibat terjatuh tadi. Dia masih merasa kesakitan pada sayapnya. Kemudian seekor kelinci membantunya menemukan jalan pulang, dan mereka menjadi sahabat. Pesan yang dapat diambil adalah, jangan menyerah saat menghadapi kesulitan, karena bantuan bisa datang dari tempat yang tak terduga. Persahabatan dan kerjasama bisa membawamu kembali ke tempat yang aman.